7 diisel. 33 kilovatti, palun. Kuulame. Masinavärgi operaatoritest on mõned kuud sõitnud uue GR Yarisega. Muidu väga äge auto, aga meil kõigil on ühine arvamus natuke vähe seda ralliauto häält. Kindlasti oskaks meid aidata selle maja mehed. Aga võt, ma ei tea, kas see Yaris siis pärast enam road legal oleks. Ja meie liigume VKM-i. Sellepärast, et tellitud sai uus väljalase. Miks see paigaldada? Kas ainult sellepärast, et sa tahaksid seda rohkem prenni saada? Või on seal veel mõni saladus peidus? Esimene etapp on standard väljalaskega düno. Lauri sõitis siin dünopingis siis legaalselt 200-ga. Mootorist me saime põhimõtteliselt sama numbri kätte, mis tehas, et 192. Ja. Aga oluline on ju ikkagi jõud, mis läheb maasse, mis autot edasi liigutab. 166,7 on see väärtus. Kui sa hindad seda, ütleme kadu siis mootorist maasse, on see okei, see ei ole midagi nagu ebatavalist? Tundes okei. Neli vetu, turbomootor, välised parameetrid, mis jah, kogu jõu ülekanne ja vefid, mis on kõik see vastas segavad. Krutime siis originaal sumpsi alt ära. Karli autole sai tellitud siis Miltechi sportlikum väljalase kui see Toyota originaal. Esimene jupp on just see toru, kus siis originaalis on siin väike reso vahel, mida ei ole. Miltechi toru üldiselt juba näha, et ta on jämedam. Materiaali ilmselt ka rohkem. Kui me tuleme selle tagumise püti juurde, siis nende kahe kuju on, visuaalne erisus on olemas. Võibolla natuke traditsioonilisem püt ja see on siuke potsakam, siia sisse me ei näe, aga igasuguste väidete põhjal peaks see Miltechi sound olema nagu väga palju parem, et meie esmane eesmärk ongi tegelikult autol just seda heli saada paremaks ja mitte nüüd siis sellist heli, mida tavapäraselt osadel autodel kuskilt nupust ja kõlarist tuleb. Miltechi kahjuks, mis räägib, kogu see set koos nende ilusate läikivate otste ja klambritega on 3,5 kilogrammi raskem, aga endel siin naljaviluks arutasime, et ega see hullu polegi, sest kuna autokaalujaotus on 60-40, siis mõni kilo saba osas, et see ei mõjuta. Kui Toyota originaal tagapütil on kiinitused siin vasakul paremal kummalgi lõks, siis milletisid pütist kinni võttes, ta ei vibreeri nii palju, siis siia on pandud üks lisatugevdus, mis siis hoiab seda tunduvalt stabiilsemalt. Kõige olulisem hetk. Thank you.
alustasime päeva siin 166 juurest ja nüüd 176 nende tõmmetega järjest. Põhimõtteliselt lihtne asi, nagu sumpsi tagumise püti vahetus, siis sellel keer järisel 10 kilovatti juures ratast jõudu siis. See, jah, see on ratast jõud. Nii see oligi selle autokoga. Rukkumõttes on väga. Nii et me saame kindlasti öelda seda, et sound on parem. Võimsust tuli 10 kilovatti juurde, nüüd on ratast jõudu 176,5 kilovatti. Ja ma arvan, et need kaks asja taandavad selle ära, et see milleti välja lase 3,5 kilo nii-öelda raskem on. Me teeme ühe asja veel selgeks, otsime ühe originaal väljalaskega GR siia kõrvale ja siis saab päris kõrvuti kahte võrrelda. Mercedes-Benz S-Klass, S-i nimelt 7. põlvkond auto, mis on toonud meie teedele ABS-i, turva, padjad, ma ei tea, mis kõik asjad veel. See on siis kõige värskem asi, siin on, mina eelistaksin ise tagaistmel olemist. Oh. See kord täna sõidab sellega autogeenius. Sinul on see. Ma veel tahtsin öelda, et 3-liitrine bensiin, 320 kilovatti ja 10, midagi kilovatti elektrimootor ka. 0,7 diisel. 33 kilovatti, palun. Mine. Lähen. Mis asi? See oli mingisugune 0,7 mootor või mingi tükkestest? 33 kilovatti toores diisli jõudu. Aga ma ennem siin kuulasin, peremees ütles, et suusaraja lükkamise hea kiirus on 25 kilometrit tunnis. Ja tegelikult tuleb seda teha mingisugustel õigetel kellaaegadel selles mõttes, et millal on sadand ja nii edasi, aga ega mis me sellest teame? Me oleme ikkagi sellised leheneegrid. Kas me ajame siin see klassik rada praegu? Ei, praegu teeb nagu seda suusa raja põhja vaata, okay. Mitte me ei aja jälge, vaid me teeme seda raja põhja nagu surub kinni. See, mis iganes asi seal meil sabas taga on, see pidi 150 kilo kaaluma ja siis surub seda lund ilusti kinni. Ma pärast seda proova saan aru, et see on müügis, et sa ostad ära nüüd või? Ma ei tea, mul ei ole vaja seda suusarada sisse või kui ma oleks mingisugune Peipsi kalur võibolla siis, ja. Ma ei tea. No kus seda veel kasutada, mis selle võiks olla? Nii suusarada, eks ju, tema teeb seda. Ja. Ma saan 10 aastat peaaegu teinud tõestanud. Just. Peipsi kalur. Olema ausad, ega ta siis nüüd mingisugune lõbusõidumasin ei ole. Ei, no ta ütles, et kui sa ikkagi selle 150 kilo seal tagant ära võtad ja ma saan aru, et ta toorikuga tegi siin natuke viga, et see võibolla see robotkast ei ole kõige parem ja turbo bensuka oleks olnud ka parem kui see diisel. Aga samas on ökonoomne, kütuse kulu. Jah, üks, et tal 18 liitrit paak, et paneb selle täis ja laseb mitu päeva või nädalat, no oleneb kui tihti tuleb just. Käia. Aga samas jälle üks võibolla kasutusvõimalus veel, et kui on vaata mingi selline, ma ei tea, ilma tõstukita jube äge mägi, kuhu tahaks suusatama või lauatama minna, siis ju võid ju sellega siin inimesi üles vedada. Saad mingisuguse asja sinna taha panna, kus peal saaks istuda, et ei pea nagu seda suusalifti kohe iga mäe juurde ehitama. Et sellest praktilisi külgi on olemas küll ja päris jääb mitu. Aga noh, kui sa mõtled sellega, et me tulime siia, palju sellel S-klassil võimsust oli mingi 435, no 320 kilovatti, ehk siis 10 korda, täpselt 10 korda vahe. Oluline.
S-klassil oli ka 10,5 kilovattine elektrimootor. Jah, seda oli tund. Me täheldasime Tarmoga väga olulist asja. Süüte võti on nagu saabil. Saab ja smart. S-tähega autot. Smart saab. Kule aga... Ma ei tea tähekas. Mis sinu siis verdikt on? Kaks taimel teha, see toodet on kõrvuti. Ma olen teen ühe ringi sellega ka, siis ma ütlen sulle. Mine tee? Kule! Ei, ma igal juhul tänan ja eks kui siis järgmine kord seda tööjõudu vaja siia suusarajal, et me tähepõlluga tuleme ja teeme järgmised tiirud ise ära. Jätan mõtmed ette. Kuule, ma lähen panen talle sappu. Karli oma külge on nüüd kruvitud VKM-ist pärinev Milteki väljalase. Sellel autol on endiselt nii nagu ta tuleb teha, sest. Kuulame. Standardis. Ja selle Milteki sumpsi juures on kõige lahedam see, et see on tänaval legaalne.